özellikle genç erkeklerde, yaşı işte 30'lu yaşlarda, body mass indeksi normal olan hastalarda en büyük problem tabii ki burunla ilgili problemleri muhakkak çözmek lazım. Ancak damak bölgesi horlama ve uyku apnesinin en büyük nedenidir. Yani inanılmaz derecede, şunu netleyeyim birazcık. Yani küçük değil ve bademcikler o kadar sarkık ki inanılmaz yani. Ve burnun ve boğazın sağlıklı olmaması, küçük yaşta bunlar alınsaydı belki kronik orta kulak iltihabı da olmayacaktı hastamızda.